Hnub no na, hnub no kuv qhia peb dob qaib kom cov plaub qaib no nws los zoo, ok. Kuv sim cov plaub qaib no dob na thiaj los zoo na. Nej pom tias thaum txhuam ces yuav ua rau nej cov plaub qaib no nws los zoo zoo li no. Ces dub dub li no nej thiaj tsis laib nrob lub taub hau los yog cov plaub kom nws txhob dob yam peb dob yav tag los. Kuv tsis tau txawj dob qaib mas kuv tsis yog dob li no, kuv tsawm ib qho plaub me me zuj zus xwb na. Txhuam no ces yuav tau lub plaub, lub tej plaub qaib no huv li no na, thiab yuav ua rau cov plaub qaib no los zoo zoo na. Nej pom tias kuv dob no nws los zoo no. Yog peb dob mas peb ua no ha, peb ua li no xwb os. Yog kuv tsis tau txawj dob qaib mas kuv dob li no na, tab sis no mas kuv dob txawm lawm li no na. Yooj yim li no xwb. Los no los koj yuav tau siv no thiab no, no no ces thaum nej dob kiag no ces nej tuav kiag xav no xwb na. Ces nws thiaj los huv huv du zoo nkauj na. Dob qaib no mas nws los zoo ces yus tsis txawj, yus tsis tau ua ntau ntau los yog hais tias yus tsis dob ntev ntev na yom. Qab no ces koj yuav tau li no, yog qaib no mus kawg. Qhov no xwb nws cov tub txog tus lawm. Li no xwb na. Ces cov no ces ib pliag nej rho diav kuam kiag heev ces los du lug li na. Tus nyuam qaib muaj ntsis mos ces kuv yuav tsis siv zog heev. Cov no ces nws lawv tawv lawm. Thiab rau peb cov nyab tiam 21 peb tseem tsis tau txawj dob qaib yam kuv na. Kuv ua qhia rau peb sawv daws. Kuv rau sab thaum mus no nws tsis tshua zoo dob pes tsawg. Qhov sab thaum mus no muaj tsis txhav. Ib qho nej rau cov thaum mus no dob qaib nws kuj los zoo kawg nkaus li thiab. Leej twg ho txawj dua lawm no los txhob thuam thiab. Qhia nej qhov nej dob tau qaib yooj yim tuaj rau peb tau ua kev kawm thiab na. Yog tias kuv yeej pom tau tias kuv tsis tau txawj dob qaib thiab ces kuv ua kev kawm li na. Ok, ces thaum peb dob tau tus qaib ces tus qaib zoo no xwb, ces dob tau tus qaib no sai sai na, nej siv ob peb nyuag nas this xwb nej dob tag tus qaib na. Tsis zoo thaum ub peb dob qaib cuag li ua neeb kho ib tug neeg peb tseem tus npua li na. Dob tau zoo nkauj li no na, no ces peb coj mus cia lawm xwb. Dob kiag tus thib ob los nej yuav tsum muab cov plaub kom hov li no coj los ua kiag li no na. Nej pom tias thaum kuv dob tas na, nws zoo no, nws muaj cov nyuam plaub me nyuam no ces ib pliag nej rho diav kaus tawm thiab thiaj tsis muaj plaub na. Kuv dob tus thib ob nej pom tias thaum kuv so kiag no kiag na, ces nws los plaub zoo li na. No thiab kuv maj mam dob xwb na, yog nej siv, nej dob kom ceev es kom nroos nroos na, ces zoj heev tag lawm no. Tab sis kuv dob rau nej saib no ces kuv muaj ntsis maj mam xwb, es kom nej thiaj pom tias zoo li cas thiab na. Nej txhob tsawm ib tug plaub zuav ua ntawd ces muaj plaub thiab dob ntev ntev na. Siv sij hawm dob tus qaib ntev ntev na. Ces qhia nej li ntawd xwb na. Tau los. Twb dob ib tug tag nej saib na. Ces cov qaib kuv dob tau mus tseem zoo no na. Ces nej mam saib hais tias kuv kuam tau nej no zoo li cas na, kuv mam kuam ib tug rau peb saib na. Ok, kuv los qhia peb kuam qaib thaum no tias yuav kuam cas thiaj tus qaib thiaj tsis muaj cov plaub dub dub no na. Ces peb yuav kuam li no na, leej twg tsis xav noj nqaij qaib kom muaj cov plaub no, kuv mas kuv yog ib tug neeg nyiam kom txhob muaj cov plaub qaib no kuv thiaj nqos tau tus qaib ntxiv qab na. Ces ua li no na, nej siv no xwb. Tus no tus nyuam qaib muaj ntsis mos, tab sis yog nej txawj hlab ces yuav ua rau nej cov tus qaib nej kuam los nws tsis ua cas na. Yeej hle tawm me me thiab tab sis nws zoo no na. Nej pom tias tus qaib muaj cov plaub ntawd ces nej kuam no ces los tas li na. Ces ua rau tus qaib nws huv na. Nej kuam li no kom thoob plaws tus qaib li. Ces yuav ua rau tus qaib tsis muaj cov kauv daj daj no thiab. nws tsis muaj cov dub dub no ntau ntau na. Ces ua rau cov qaib nws zim qab. Kuv pom noj qaib nplog thiab nplog dob thiab, kuv pom peb coob coob leej kuv tseem pom ua lawv tus qaib nws dub dub muaj cov plaub no es tsis kuam cov plaub na, ua rau tus qaib tsis ntxim qab kiag. Kuv mas kuv nyiam noj kom nws dub dub li no. Nej pom tias lub taub hau kuv twb muab kuam leb dub dub li no, kuv tsuas kho kom nws tej no, muab tej no lauj tawm lawm na, ib pliag phais ces muab nws tej no lauj tawm lawm na. Ces qaib tej pob ntseg los qaib tej caj dab los tej no muaj plaub dub dub li no ces kom nws du lug li no na. Thaij kom pom lub mas, plaub li nti mas. Cia kuv nti, kuv tig tus qaib, tus qaib ntsuj caj dab. Ces nej ntsia nws ua li no. Cov no ces nws cov plaub cov kauv no los tib si na. Tau ua li no na. Ua no kom thoob plaws tus qaib na. Kuv pom peb tseem coob yeej tseem noj tus qaib dub thiab muaj cov plaub no tsis nyiam. Nej cov tuaj txawj txawj los txhob thuam, kuv tsuas qhia qhov kuv nyiam thiab qhov kuv paub na. Ces nej leej twg ho paub dob qaib yooj yim hauv vaj hauv tsev tsis yog dob tom tab laj tsis yog tom chaw tua qaib no mas yus tua yus qaib hauv tsev xwb. Ces kuv muab no kuam cov lub no tag ces koj mam li siv daim lub txhuam qaib coj los txhuam cov kauv los tau na. Tab sis yog thaum koj txhuam no ho tau no los yuav li ntawd xwb. Ces thaij me li ntawd xwb ces tus qaib no ib pliag kuv mam thaij nej saib ntxiv na. Ua tau li no na. Baby, koj tau ua tau li no na. Ib yam qhov tas nej pom kuv ua tus qaib dub dub na. Tes ua noj xwb mas tes dub dub kawg li lawm. Kov qaib ces rau tes dub tag li lawm. Ces ua tau dub dub zoo nkauj li no na. Muaj plaub yam pas tas es qhov nej pom ntawd ces nws tseem tau dub dub li no na.